kay tampukan, kadagiti agduduma, apasamak itibiyag. Mang tadray aw, kan liwliwa, kada kayo padganmi adumdumngan. Paglinglingayan, kabayatan tin kay panagtrabaho, ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Kasano nga rudan dayta dyan nila kay? Awanan na. Talaga sa anak ka maka-abroad, ta sa anak mo't anak ka pa sa. Ay, sayang laang tigastos mo lakay. Anyang aruti maramidan tayo nga eh. Talaga kit di asan a para kanyak na itang abroad. Iso sa anak ka pa sa. Ada siguro ang guru-ura pimpintas nga oportunidad para kanyak dito lugar tayo. Siyak laang ti agaplay lakay. Ay no, kabawilam ayamat taga-abroad sincha. Ipadas ko amangan no mapagasata na. Kasanong aruti trabahom dito eh. Kapilitan nga agresign na manulaang matisweldok iti trabahok itangay. Manulaang ngam at least sigurado. Kan saan anas kan nga umadayo ka. Kasano nga rod ang mabayadan ta ti dagaan na kaisaadan ti kalapaw ta no saan ta nga agtrabaho. Manulaang matimatmat gadan ta dito'y lugar tayo. Nabibiit ang makaurnong ta no makaabruda. Kumusta kayo dito'y nanang? Pasensya kayon ano italaang manen anak kapasyarak. Nasaya at latamay, naimbag man ta nalagip mo tinagpasyar. Kunaklaki di no nalipatan na kamay. Saan mo't nanang? Talaga laang ama kumikumak ita. Madama nga minti pa nag-apply ko ka. Panag-apply mo itay? Saan ang napagasatan ni Johnny nga agabroad? Iso nga ipadas ko man mati ag-apply. Ay nawaw, di sayang tigastos na. Sayang, ngam talaga akas tatibiyag nanang. Saan nga amin akayat tayo kat mapasamak? Ada siguro makagapaw no apay asaan anak ka-abroad nila kay Mau. Kastalatan ti panunutan tayo, tapno saan anasakit unay itirik na nanang. Siya pa'y lako mga rod at mapagasatan ka anak kaw. Tapno mapasaya at mumatibiyag yaw. Wen nga rod nanang, awan pa'y mutkit di anak mi. Ang agurnungak lata iti pagbayad mi iti daga anak kaisaadan ti kalapaw mi. Kan pagpuunan mi, taag negosyo kami mat. Ay wun nasaya at dayta na panunot mo anak kaw. Tapno nakasagana ti amay, no dumteng to ti para kada kayaw. Naimbag abigat yaw na namayang. Kastamad kan ka dyan eh. Anyat masapul mo. Umutang man pa iti pangaldawan mi, nana. Ay nawaw, saan mo pa'y abinayadan ti inutang mo kanya? Bayadak to, nana. Di kay matanagan, taga-abroad ni bakit ko. Anyat ko nam, ulitin man. Di yun ang nag-aya, nana. Aga-abroad ni bakit ko, kunak. No kasta, nag-apply gayam ni Cynthia. Wala na, kat sigurado tayo dyan. Ay, jak amo amadamagayam ti panag-apply na. Wala ata na pa kumbaba tayo dyan, nana. Saan aparam mag-akas iti daduma dita? Ay niya lugar ti nag-applyan na ngay. Secret, nana. Mamuan yun to, ay. No ita, pautangan nakpailaang, nana. Tabayadan minto no agsweldo ni bakit ko. Na, saan pa'y laan naka-abroad ni bakit mo? Ang iyutang mo, ti sweldo na kuma. Sigurado nga rudan day dyan, nana. Ni Cynthia pa, iti ko na ayo, aya. Adto yun ti sabon agat-gatangam, Cynthia nakong. Agyaman naklaunay na namayang. Kano ti flight mo nga ay? Ha? Damag ko kat agabroad ka kano? Ay nawaw, asino ti nakadamagan nyo nana? Kasano anaaman nyo ti may papan iti panagabroad ko? Nilakay mo Nadakamat na idi na minsan nga may imutang dito'y istor ko. Hay, anyan ni Johnny. Imbes asikreto mi pailaang ko ma. Tingamin sweldom ijay balasiw taaw, ting karina pagbayad yu iti utang yu dito'y istor ko, nakong.
Kinapudno na nana, flight ko inton umay abulan. Ngam di yun is-istoryaan iti sabali at tao, Datayo lang ti makaam mo. Ay, won nakaw. Di ka madanagan, ta sa anak mo't amarites. Apay nga italaasin nung batang ti awag ko, si Kadyan Pasensyakan bakit? Nagadumot nga min ti pakakumikumak ditoy. Ngam naalam ka di ti kwarta nga impawit ko? Wain bakit? Nagpasintro akitay bigat. Saan atila pangigas-gastusam iti kwarta, Tungpalam ti nagsaritaan ta. Wain ka di bakit? Awan rumbang apagdanagam. Itad mo ti advance payment ti daga. Ngam siguradwam nga adda itad da arisibukan ka. Saan amabalin nga awan? Bayadam mo't lang ti utang takadana na mayang. Nakababain no pagurayan ta ida iti nabayag. Bakit? At na panunot ko. Oh, anya mo't day ta na panunot mo. Anya nga tanurugya akong tinegosyo a plano ta. Tapno dumakkel ba ti kwarta nga impawit mo? Maudin tulat ta ti bayad ti daga anak ka isaadan ti kalapautan. Anya? Ituloy ta ti pigiri a plano ta bakit? Ken mangkita kiti maabangan adaga, tagpamulak mo't lang iti natang. Isupay lang ko mati pangusarak iti kwarta nga impawit mo bakit? Kurang mo't lang day ta. Inutom ti mangipaw tasyak ti makaam mo bakit? No maipapan iti pigiri, kat adamot ka padasak dita. Amok no anya dagiti rumbang aramidag. Iso asan amasayang ti kwarta nagpanlugam. O sige, siguradwam lang anapintas day ta planom. Hello, Nanang. Kumusta ka dita balasiw taaw, Cynthia anak ko? Nasaya atak lang dito'y Nanang. Da kayo nga'y. Nasaya at kami mulaang iti kapsat mo. Ayun gayam, mangipaw itak iti kwarta para kada kayo, Nanang. Ay nawaw, saanan anak ko? Adamo kwarta ni Jasmine akapsat mo. Sabali tinaggapo ni Jasmine. Sabali mo't tinaggapo kanyak, Nanang. Amangan no ada maibagan nila kay mo. Diyak kayat ti makiap-apa keng kuana. Apay ko mga agungot nga'y. Adayumat adakdakkel ti naipawit ko kankwana ngam titid ko kada kayo. O sige, ada keng kaday ta anak ko. I-message ko to ni Ading Jasmine, ta iso ti mapan mga Nanang. Gumatang kayong tumatan iti gatas ken vitamin siyo. Gatangan nga tada dyan ti daga ni Timyong anak ka isaadan ti kalapaw na, mayang bakit? Isumot ti kunada lakay. Mano atawon nga minan tinapalabas, ngam saan pa'y anabayadan. Ay, jak man amo kadakwada nga agasawa. Jak amo no anya mo ti plano da di tadaga. Kung nga raw, apay nga akas da. Imposible mo nawan mo urnong da. Mabainak mo't nga agsaludsud kadakwada. Tama nga no panunutin da abibiyang aktibiyagda nga agasawa. Utang danto pa'y dito'y istor kat saan da pa'y abinayadan. Di oray ti bayad ti utang dalaang ti singiram bakit? Ipalagip mo tama nga no nalipatan damutan. Wan lakay, ibagak to no lumabas manen ni Johnny dito'y balay. Di ko nam kanyak ite, kat agbayad daking ka no makaabroad ni bakit na. Isumot ti kunada. Ngam awan mo't nga aging gaita. Iso asingiram ida. Sayang mo dayta no saan da abayadan bakit? Anya ti bagayo na namayang? Ti bayad ti utang yukan bakit mo nga ay. Ha? Ay wine. Nabayagan nga uru-urayag ti bayad yaw. Apay day jay. Nalipatak mo agpaisaw. Ay nawaw. Agbayad kayo mutan ta isupay nga ikatang ko itilako. Di kay madanagan. Tano umawag manen ni bakit ka? Ibaga amang ipauit iti pagbayad may. Agyaman ak unay. Nay, ano ka? Apay akasla na puyat ka. Sakit man mano amakita ka arumwar. Napuyat ang agpaisaw, nana. Anyamot ti pakapuy-puyatam nga ikatawan mo trabaho. Nagaduan, nana. Sige, panawan kayo nawanan ibagayaw. Dayjay laang mo't kit day. Impalagip ko laang ti utang yaw.
Taamangan kunak no nalipatan nyo mutan. Itay pa'y nga agriring ta cellphone mo, ngam itala sinong batam. Pasensya ka na bakit? Busy ka talaga. Among mag, at dati garden kan pigirita nga sa asikaswag. Kunak man no addain nalam atauhan mo. Adda, ngamnas ka na bantayak ita. Tapno makasigurado ak ngar aramidin dati trabaho da. Sakit na bati ti cellphone ko dito balay itay. Aywan, ayan nga iti video ti garden kan pigirita. Isen ko intun bigat bakit? Aguray ka. Ape ka di bakit? At parikot? Apay kasta ti itsuram. Kasla napuyat ka. Uno, masakit ka. Ay nawaw, saan mad bakit? Epekto laki di da ito ti panog ko. Ay nalakay, aginanakamot ngamin uray sagpaminsan. Wen bakit? Agpakat ako, naglutak pa iti kanag. Kalpasan na, aginanak mo tayo. Mabalinmat nga ag-video call ta, kabayatan ti panaglutom. I-charge ko pa ti cellphone ko, tanay. Malubluba tayo, bakit? Sige, di mo liplipatan ti isend mo kanya, Kwan. Nakitak ni Johnny iti pigirin ni Albert, mayang bakit? Ay nawaw, anyat ar-aramiden na iti pigir iti kalugaran tayaw. Agvid-video, mag. Para iti anya kanumit, lakay. Dahil tati saan ko na sinaludsod, bakit? Medyo adayuak nga main. Saan ako nga masidagin ko na? Wano, ag-vlag-vlag mutan. Siguro ha? Diyak ka mo, bakit? Ang anya ko mga iti bibiyang ta, kat biyag na mutday ta. Tinapatag kat awan da, kas ngar aramiden na, lakay. Bakit? Nabuyam da kiti video, kin picture nga insen ko kan ka? Wan lakay. Kukwa ta amin dagi jay? Siyempre, bakit? Amin ang nakita mi tidadya video kat kukwata. Nagsuldo ka, mangipawit ka manan. Tapno manayo ng tinigusyo tawan. Naragsakak launay lakay. At least, amom tinangus usaram iti kwartata. Panagkunak kat mabalin kun ti agbalin adon niya no agawidak. Aywan bakit? Uray saan ka nagtrabaho no kwa? Aywan gaya. San pa'y anabayadan ti daga anakaisaadan ti balayta? Bayadak to no makalako ak. Sikat ti makaamo lakay. Adda pa nagtalagkukan ka. Amok akabailam nga aramiden dagiti ibagbagam kanya. Agyaman aklaunay ti panagtalag mo, bakit? Sige, agpakada kong tani. Ado ti agur-uray at trabaho kanya. Kaano ti flight mo, Manang Cynthia? Intun umay abulan pa'y ading ko. Asino ti mangsukon kang kangay, Manang? Ni Manong Johnny ka de? Saan ading ko? Saan nga amo ni manong mo ti may papan iti panagawid ko? Ay nawaw, apay ngay, Manang. Di mo impakaamukin kwa na? Una, takayat ko asorpresaan. Ay? Among kadi, adda garden ken nalango apigarimi. Iso tinangusaran na iti kwarta nga impaw-pawit ko ken kuana. Agpay su, Manang? Wen ading ko. Adda ginatang na adaga, ket iso ti inaramid na apigari farm mi. Ken nagabang iti daga, isong addamot laang garden mi anarawa. Kabaalan na nga aramidin dagita, Manang? Siyempre, adda tauhan at ang tangdanan na. Kastagaya, Manang. Di mi amukin ni Nanang ti maipapan iti dayta. Saan kami nga nagpaspasyar iti ayan nyo, sipod nagabrot ka. Agpasyar kayon to, ano makaawid akon, tagpa-Thanksgiving kami mutlaang. Okay, Manang. Adan ti jeep, agtigsakto kang kano nakaawid akon. Anyat ko nam Jasmine, imawag ni Manang mo itay. Wala nang, kat na ko na nang agawid ka no. Agpaysaw anak kaw. Agawidan ni Manang mo. Wala nang, jakla na sa ludsod, nalpasan ti kontrata na, wano agbakasyon laang. Ay na, magagara naklaunay ang makakita kin ni Manang mo anak kaw. Kasarita yun to intun madamdaman, umawag manan. Ada kanugaya man negosyo da iti lugar da nanang. Aya, Wen, ada kano tinalawa agar din kan pigirida. Saan tay laang ngamin nga ammo, ta saan tayo mat anak paspasyar iti lugar da. Ngam makita tayon to, taag pa Thanksgiving da kano no agawid ni Manang.
siya. Ay, unay kan lakay. Kas kamula nakakitan iti alalya. Nakabaybayag kape amang ilukat iti ridaw. Agtugaw ka bakit? Diyan ka mo nga gawid kagayam ita. Kaya't ka ngamin asorpresaan. Iso adya kung di nakamat ti may papan iti panagawid ko. Imbagam kumamot atap no sinukon ka ijay airport. Kabailak mo ti agbiyahe asisyak laeng lakay. Sa bagay mo't kidi ah. Ay, sige, panawan ka labi ta itimplahan ka iti kapeng bakit. Saanin lakay? Anya nga ruti kayat mo nga eh. Kaya't ko amakita ti pigari ken nalawa agarden ta. Ha? Ay kwa, agin na nakapay bakit? Itugot kang tulaan nga ni Jane no kwa. No makitak ti bunga dagiti sakripisyo, sigurado ajak marik na ti bannog ko lakay. Di ka agapura bakit? Di bali ah, ta saan mo't atumaray ti garden ken pigiri. Makauray da kita. Para kada kayo na namayang. Ay nawaw, agyaman aklaunay nakaw. At dapay gayam pasarabok nga imported. Una, apay ko maamalipatak ti tao akanayon at tumulong kada kami. Ay, gayam, agpa-Thanksgiving kaming to, nana. Ah, para itay? Ay nawaw, kasla diyo ammo nga adda ti pigari ken nalawa agarden minana. Ha? Pigari ken nalawa agarden kunam nakaw? Wala na, isumot ti pakakumkumikuman nila kay ko. Katno kanayon nga agpupok nila kay mo di tabalayaw. Awan amok a pigari ken nalawa agarden na. Anya? Agamjak ammo ah. Amangan no adda nga agpaisaw ngamjak laeng nakita. Anay ko, sigabot bakit? Apay ako mabil ka nga eh. Awanan kay tiba. Anay ko marami. Ay nawa, naggapo mga minay ha. Naggapuak iti lokasyon ti pigari ken garden adakda kamatam. Awan babain mo amang ibagbaga ako kam dayjay uray saan mat? Bakit? Nangip ipanam iti kwarta ngayon pawpawit ko kan ka ha? Ay ko, bakit? Agpalawaga kang ka. Awanan kay tiba. Anay ko! Diyak ang mga ululbudan naklagayam. No saan pa'y anagawid. Awanan, diyak maamon tagpaisaw. Kinapudlo na bakit? Nailaw anak namin. Nailawan ka? Nailaw anak ka nang isugaliti kwartata. Bakit? At mo ka agdubli timpawit mo. Diyak napupuutan na dakil magaya mo tinabak kanyak. Bakit? Talaga nagpuskal di pa nagrupang. Aray ko! Sinayang mo ti mano atawan a sakripisyo ijay abroad. Kaano ti Thanksgiving yu, manang? Awanin maangay at Thanksgiving ating. Ni? Apay ngay, manang? Wan nga rod anak kaw. Ada ka din napasamak adi mi amaw. Ay, nabayag gaya man nga inululbudan nak nila kay kunanang. Saan ka maawatan, anak kaw? Saan mi ako kwa ti pigari ken garden iti video nga incessant na idi addaak pa ijay abroad nanang. Sabali at tao ti akin kukwa kadagi jay. Andiya? Ay kaslaak mabagtit nanang. Ay, di mo ipalubos anak kaw. Agbalin ka na tibker. Di mo sayangin tibiyag mo. Sayang mat ngamin nanang. Sweldok iti mano atawan tin sugsugal na nanang. Maawatan ka, manang. Ngam saan pa'y anala daw ti amin. Mabalin amang rugi ka manan. Husto tinaibaga ti kapsat mo, anak kaw. Tay kunada nga rudan, habang may buhay, may pag-asa. Anyat masapul mo dyan ay, Ni Cynthia nanang. Adda ka day? Mabalin ang makasarita? awan ni Cynthia ditaw, nagsublin iya abroad. No kasta? Nag-flight manen asan ang nagpakpakada kanya? Ay nawaw, kalpasan ti inaramid mo apan ang loko kang kuana? Nanang, nailaw anak na haeng. Saanin ang maulit ti kasjay? Sinayang mo ti sakripisyo ti anak kaw. Amok abidot ko day jay nanang. Aminado akmat ka. Makitagkad ka kay di mo,
Agurnong kay ti para kang ka. Di mo namnamaan ti ipaw iti anak ko nga asawam. Saklat ti asawa na nanang. At dakar ba nga kiti kwartana? Hay, agsabdang ka man si ka janay. Kasano ko mga italak na ti matmat gadan na kang ka, kat saan ka maggayam ama pagtalkan. Ila ko na gaya man tinaga anak ka isaadan ti balayaw dyan eh. Wan, Tata Doming. Ila ko dan iti sabali tawan mo't pagbayad ko. Ni baka mo ay. Nagsubliman na ni Jabrod. Ngam saanan amang ipaw-paw iti kwarta kanyak, Tata. Linok-loko mo ngamin ni baka mo iti manu atawan. Awan amo ka pa panakita, Tata. Noo kilaan kada kayo. Mula ako matibang kagyaw. Agpatakdirak mo't lang iti simple akalapaw ko ijay. Di kayo madanagan. Tanod na maapit ko. Ibingayan kayo to. No siya, okay lang kanyak. Ngamnas ka na kasaritam ni Nanang Mayang. Tayo sulatan ti agdesisyon. Mapanak to nga rod iti ayan nyo, Tata. Wana, no saan mo kumasinaysayang ti kwarta ni bakit mo baraw? Nasaya at kumatibiyagyo ita. Impalubos mong tumit ngamin ang maulaw ka iti sugal. At da kanumot impawit ni bakit ko kada kayo, Nanang. Anya ko maitano adda. Ape at da kayo laang ti pawitan na nga eh. Saan a para kada kami ti kwartang ipaw-pawit na, para itinegosyo a plano na dayjay. Kan maysa, saan na nga impaw iti buo aswildo na kada kamay. Amok kung kunayo man laang daytan. Agpaysot ibagbagak, awan bibiyang mi iti kwarta ni Cynthia. Ay nawaw, bagbagan nyo mat ngamin ti anak yu ananang. Di yu kanunungan ti kastang aramid na. Laglagi po nyo nga agasawa kami lata. No saan mo kumaadinadaal ti panagtalak ti anak ko, aging gaita kat sika kumati pangipaw-pawitan na iti kwartana. Ni, apa yan? Anyat mapaspasamak ditoy? Bagbagam ni nanang mo. Tadi na kanunungan ti kasing aramid ni Cynthia. Kaslaawan asawa na iti kastang aramidan na. Ni, hagtanang kaamanong dyan eh. Saan akas sa ti panagsasaom iti inak? Saan man ada kami ti gulwam? Maminsan pa nga umay ka dito'y balay amakiapa. Ipabarangay ka! Hello? Nasayaat mo tayo mawag kamutlaan kanyak. Anya jay nadamag ko? Apaam kanumot ni Nanang. Wana, takonsentidor ni nanang mo. Agbaing kamot Maminsan pa'y amapan ka ijay balay nga agi skandalo makitam. Ay nawaw, Agtrabaho kamot ngamin no kayat mo ti agbyag. Saan asikapay laeng tinatangsit dita? wana, tawan mo't ngaminan bibiyang mo kanyak. Kayat mo sa ti maidaruma. Kayat mo ti ipabayad ko dagiti ginastos mo a kwarta, ha? Ti kanyak lang, ikan na kiti may sapay agundaway. Awanan, Johnny! Awanan pa nagtalag ko kan ka. Saan ka nga ruto na makisinublan kanyak? Saanan? Di mo gulgulwan dananang ijay, ha? Hunak manan. At dalamangag ko, siyak amis mo, ti mangidarong kan ka. Ay, nawaw! Saan mo awaldasan wano sayangan ti kwarta a para ko maiti masakbayan ti pamilyam. Nang runa pay no dagita a kwarta kat saan mo mat ang nagbanugan. Saan arason ti panakailawan. Ngamin, tunggal may sakada tayo kat ada choice wano desisyon na. Kat tapno awan to ti pagbabawyam, aramidem nga rod kuma no anya ti maiparbeng. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay.